Ne^haa^mi, 694 wuov pin sou. Ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev. Win-wangv daav za'eix hoic Ne^haa^mi. Da'6 zaang da'1 yiemc. Sanx^mbaan^latv, To^mbi^yaa caux Aa^lapc Mienh, Ge^sem caux yie mbuo nyei win-wangv yietc zungv haih gorngv yie ceix ziangx zingh laatc guitv tong nyei dorngx yaac zoux ndipc nzengc mi'aqv. Maiv gunv wuov zanc yie maiv gaengh duqv naetv zingh laatc nyei gaengh. Da'2 yiemc. Sanx^mbaa^latv caux Ge^sem bun waac daaih mbuox yie, tov daaih buangh yie mbuo yiem Ono Ndau-Baengh nyei yietc norm laangz. Mv baac ninh mbuo daav za'eix oix hoic yie. Da'3 yiemc. Yie cai mienh mingh mbuox ninh mbuo, Ih zanc yie zoux jienv domh gong mingh maiv duqv. Yie maiv haih guangc jienv gong mingh. Meih mbuo naaic. Da'4 yiemc. Ninh mbuo bun waac daaih biei nzunc, nzunc nzunc yaac dongh wuov deix waac gorngv. Nzunc nzunc yie fih hnangv nyei dau ninh mbuo. Da'5 yiemc. Taux da'hmz nzunc, Sanx^mbaa^latv bun dauh ninh nyei mienh daaih. Lorz yie yaac dongh wuov deix loz-waac gorngv. Ninh yaac dorh zeiv maiv naetv ndipc nyei fienx daaih. Da'6 yiemc. Fienx fiev jienv gorngv, Maaih waac sing buangv fingx mienh, Ge^sem yaac gorngv, Naaiv deix waac se zien nyei. Ninh mbuo gorngv, Meih caux Yiutai Mienh oix faanv cingx daaih ceix zingh laatc. Ziux naaiv deix waac meih yaac oix zoux ninh mbuo nyei hungh. Da'7 yiemc. Meih zungv paaiv douc waac mienh yiem Ye^lu^saa^lem ziangv jienv meih zunh gorngv, Yu^ndaa Deic-Bung maaih hungh aqv. Naaiv deix waac haih sing taux hungh diex nyei m'normh hnangv. Naaic daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh. Da'6 yiemc. Da'8 yiemc. Yie hnangv naaiv nor weic bun ninh meih gorngv nyei waac se maiv zeiz zien sic meih mbuo ganh benx cuotv daaih hnangv. Ninh mbuo yietc zungv oix gorngv haeqv yie mbuo. Ninh mbuo hnamv daaih nziex ninh mbuo nyei buoz haih mau jienv njiec, maiv haih zoux maiv ziangx naaiv deix gong. Mv baac yie daux gaux gorngv, Ziouv aah! Tov meih bun yie nyei buoz henv jiez daaih. Maaih hnoi yie mingh Me^hi^taa^mben nyei fun, Nde^lai^yaa nyei dorn, Se^mai^yaa nyei biauv. Se^mai^yaa maiv haih cuotv biauv mingh haaix ndau. Ninh gorngv, Mbuo oix zuqc mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, sing dinc gu'nyuoz aengx guon jienv gaengh, weic zuqc maaih mienh oix daaih daix meih. Ninh mbuo liemh lungh muonz zanc oix daaih daix. Mv baac yie gorngv, Yie naaiv nyungc mienh fungc oix zuqc biaux? Yie fungc haih bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv weic njoux ganh nyei maengc? Yie maiv mingh aqv. Yie buatc duqv mengh se maiv zeiz Tin-Hungh paaiv ninh douc waac, se ninh ganh gorngv hoic yie, weic zuqc To^mbi^yaa caux Sanx^mbaa^latv cingv ninh gorngv. Ninh mbuo cingv ninh daaih gorngv haeqv yie, bun yie gamh nziex ziouc baamz zuiz hnangv naaic. Ninh mbuo haih zoux waaic yie nyei mengh dauh yaac huotv yie. Yie daux gaux gorngv, O yie nyei Tin-Hungh aah! Tov jangx jienv To^mbi^yaa caux Sanx^mbaa^latv weic ninh mbuo zoux nyei sic, yaac jangx jienv wuov dauh douc waac mienh m'sieqv dorn, No^atc^yaa, caux oix gorngv haeqv yie wuov deix yietc zungv douc waac mienh. Zingh laatc nyei gong ziangx. Taux E^lun hlaax 25 wuov hnoi, zingh laatc zoux ziangx nzengc. Zoux nyei hnoi-nyieqc longc 52 hnoi. Weih gormx yie mbuo naaiv deix win-wangv haih gorngv zingh laatc ziangx ninh mbuo gamh nziex yaac haiz baaic hmien, weic zuqc haaix dauh yaac hiuv duqv naaiv nyungc gong zoux ziangx se Tin-Hungh tengx. 17 yiemc. Yiem naaiv deix hnoi-nyieqc yaac maaih zoux hlo nyei Yu^ndaa Mienh fungx fienx camv nyei mingh bun To^mbi^yaa. To^mbi^yaa yaac wuic fienx bun ninh mbuo. 18 yiemc. Yiem Yu^ndaa Deic-Bung maaih mienh camv nyei caux To^mbi^yaa ndouv zioux bun naaiv deix waac ndoh jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh zoux Aa^laa nyei dorn, Se^kaa^ni^yaa nyei sieqv, laangc To^mbi^yaa nyei dorn, Ye^ho^haa^naan, yaac longc Mbe^le^ki^yaa nyei dorn, Me^su^laam nyei sieqv zoux auv. 19 yiemc. Ninh mbuo zanc-zanc ceng To^mbi^yaa zoux longx nyei jauv bun yie muangx yaac zorqv yie gorngv nyei waac mbuox ninh. To^mbi^yaa yaac fungx fienx bun yie oix haeqv yie gamh nziex. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.